Hjörleifur heitir maður og er hjartar miðji. Og hann er kominn hrópandi mín. Hjör í hjartar, eins og ég þekkja nú betur. Ertu hjartanlega velkominn? Þannig að segja Oddur Bjarni. Þetta er svolítið að hæfi í ljósi alls þessa sem því hundur í óskjölum hafa verið að gera hundafærið og er það núna? Já, það er mitt. Hefst Njála ekki á hvað, mörður hétt maður? Mörður hétt maður. Já, eða ekki. Og hann kallaði ekki ég. Akkurat, þetta er mynd tími. Svo er hann nú bara fljótt úr sögunni. Já, akkurat, ég veit. Hann, þú veist, þetta er mjög fyndið. Hann er svona kindur og svo er hann bara svona... Já. Enda, það er ekki eins og hann sé svo eini sem að það kemur fyrir þarna. Nei. En þið eruð farin að rúla aftur, hundur í óskilum, á fullu. Já, við byrjuðum um síðustu helgi. Ok. Og hættum fyrir fullu húsi og byrjuðum svo bara aftur. Fyrir sama fullu húsinu? Fyrir sama fulla húsi, já, vonandi nýju fullu. En svona, vonandi ekki sama fólki. Svipuðu húsi. Já, mjög svipað hús. Já. Þetta er náttúrulega, velgengni ykkar er dásamleg. Já, einmitt, já, það má alveg segja það. Þetta gengur allt frekar vel bara. Þessar sýningar, sko. Já, við náttúrulega, við vorum orðin svo góðu vön hér tíma hér fyrir norðan, að fengum að sjá sýningar með ykkur, sem þessi voru að setja upp hérna og svona, og svo fóruð þið með þær söður. Já. Svo við erum pínu, hérna, svona, pínu sár eftir að þessi byrjar fyrir sunnan, sko. Já, akkurat. Við hafa flutt út, við hafa hann heiman. Já, þetta var ég vil tannig, við byrjuðum hjá leikla Akureyrar og sem sé, já, og við vorum bara sýningarnar prodúseraðar af leikulega Akureyrar, undir ekki alltaf, en hérna, og svo vorum við svona, gestir í borgarleikhúsinu eftir það, sko, og það var þá, ég hafði fleiri sýningar heldur en fyrir norðan. Já, fleira fólk, þetta er helst fleira. Stundum í hendur. Já, en alveg furðu margt samt, sko, sem að. En hérna, en megum við eiga vona því að þetta snúist á við núna? Ætlið að koma heimsækja okkur? Sko, ég get nú engu lofað. Hanna! Nú erum við, já. Nú setjum við í andan. Nú, ég ætla ekki að fara að lofa henni um það. Ok. Við getum bara, ég get bara sett fram þessa ósk hér og nú. Hún er þá hérna skráð. Það er mikið spurt. Það er mikið hringt. Og baklandið er svolítið að naga okkur en hérna. Já, við bara, nei, fólk, ég myndi ekki treysta á það, sko, nei. Ég væri norðlendingur. Ok, þannig að það er bara að drífa sér suður þá. Já. Hvað hérna, hvað ferðu með mörg hlutverk í þessari sýningu? Hvað ferðu að leika margar konur til dæmis? Já, ég hef ekki talið það, sko, nei. Og ég ætla ekki að reyna að telja þeim. Það er náttúrulega sko þessi stóru hlutverk ég leik Njál og meðan eða Eiríkur leikur Gunnar og svo leik ég Hallgerði og hann Bergþóru og svo eru fleiri já, ótal fleiri ég hef ekki tölu á því. Nei. Og þið náttúrulega gerir þetta allt saman eins og enn og aftur með galdrakonunni Ágústu Skúla. Já, hún er náttúrulega bara orðin okkar já leikstjóri og hefur verið í flestum okkar sýningum. Hvenær, sko, ég náttúrulega, þú veistu, hundur í óskjölum er fyrirbæri sem er búið að gleðja okkur í, já, hvenær byrjuðu því, hundur í óskjölum? Já, við heldum upp á 20 ára afmæli fyrir einhverjum árum síðan, sko. Já, ok. Það byrjaði nú bara sem einhvers konar svona djók, sko, eins og gengur. Eins og svo margt. Ég hef leikulega Dalvíkur í einhverjum partíum þar og hefur eiginlega verið bara djók síðan, sko. við erum bara ekki að fatta djóki, við tökum okkur alltaf alvarlega. Já, einmitt, ég hef aldrei geta alveg skilgreint þetta fyrirbæri, sko, og kannski allir ekki að reyna það, heldur. Nei, ég held að, hérna, náttúrulega eldur þetta sé hópur um ykkur tvo, en fjöllista, duett, þeir eru margra manna maki og svo mörgu leiti, sko. En hvenær fóruð það að leika? Hvenær eru þetta leiksýningar? Ég fór nú margar tónleika með ykkur en... Já, ég sko, þegar við sömdum tónlist fyrir Íslandsklukkuna, Benni Erlings fekk okkur í það, já. Árið 2010, það var afmælissýning Þjóðleikhússins.
Er það fyrsta leikhús? Það er, já, það er svona fyrsta skiptið sem að við erum, já, förum í leikhús, já, og erum þá bara tónlistamenn. Já, já. Og svo datt okkur í huga að gera bara sýningu. Já. Reyndar ætlum við að gera einhvers konar sviðsetta tónleika. Tónleikarnir hafa alltaf verið eitthvað á milli þess að vera uppistand og tónleikar og eitthvað annað, leiksýning. Já, já, þetta er náttúrulega verið mikið leikhúsævinlega tónleikar hjá okkur. Já, já, eitthvað svona sögur og eitthvað svo liðin. Þannig að við okkur datt í huga að ganga bara stíga skrefið og fá bara benna til að leikstýra okkur með tónleikarnir. En svo breyttist það í sögu þjóðar, sögðum Íslandssöguna á hérna, tveim tímum. Já. Og það var svona, gekk svona ljómandi vel að við héldum bara áfram, sögðum sögu 20. ald, 21. aldar, svona so far söguna. Akkurat. Það var það eftir hrun og svona, en já, það var að nóg að taka. Og síðan settum við upp kvennasöguna sem var kvennfólk. Já. Og núna... Njálu. Njálu, já, ég hlakka til að sjá Njálu. Ég finnst að þið hafi svo farið svo ótrúlega vaxandi með hverri sýningunni. Já, það er svona, við það. Já, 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 finnst mér. Já. Ég finnst þið alltaf stækka og vaxa og magnast þarna á sviðinu. Þannig ég hlakka alveg ægilega til að sjá Njálu, ekki komist í þannig þá. Já, já, það verður gaman fyrir þig. Þannig að þessna var ég neymitt að hlera hvort þið kemur norður. Já, akkurat. En hvað? Já, það er bara að gera hérna herri á borgarleikur sem er það. Ég allir ekki að lofa neynu með það. Nei, ég veit það. En hérna, en sko, ok, þetta eru þessi fjögur verkefni. Er þið farnar að huga fyrir næsta? Já, já, ég sótt í sviðslistasjóð fyrir svona að skrifa handrita. Það nýju verki, en ég ætla ekki að uppljóstra því. Nei, við skulum fá já fyrst. Já, ég verð að fá já. Þú verð að fá já. Já, en það er ekkert. En það er náttúrulega gríðarlega mikið músík í Njálu. Já. En ekki? Það er alltaf dálítið músík, þetta er svona ákveðin uppskrift sem að þetta er svona samblanda af kabarett og frásagnarleikhúsi og einhverju slíku. Það koma senur og svo nýtið þar saman með og leiðið frásögnina áfram í músík. Já. Akkurat. En það má segja sko með Njálu að hún er náttúrulega þessi bók sem að svona ætti náttúrulega að vera að setja á svið, við ættum að vera að setja á svið reglulega og já. Bara svona eins og Hamlet sko og hérna. Já, það er ekki langt síðan að Njála var í borgarleikhúsinu. Nei, mitt og það, sumum fannst þetta svolítið djart að vera að setja upp Njálu aftur og aftur í borgarleikhúsinu. Já. En í raun og veru er það bara mjög eðlegt og Njála okkar er eiginlega sko, svar hunds í óskilum við Njálu Þorleifs Arnarssonar. Já, hún er alltaf mjög sterkt svar í fjölda fólks á sviðinu. Já, og sko, það er ekki íslenski dansflokkurinn og ekki kallakór, ekki skilmingafélag. Og... Nei, ekki Sturla Hringsvið og já, ekki Hringsvið. Ekki fynda mínu lampínaverk. Nei, einmitt, þannig að það er svona, já, þetta er önnur sýning, sko. En í raun og veru vil ég meina að þetta sé svona afturhvarf til Njálu upphafs sko, og við séum að færa Njálu aftur þangað sem hún var í upphafi. Sko, Njála er náttúrulega bara svona saga sem var sögð í veislum og menn komu til að hlýða á Njálu og það voru menn sem kunnu þessa sögu. Við svona nútíma fólk, við gerum okkur ekki alveg grein fyrir hvað fólk kunni utan bókar hér áður fyrr. Já. Og hérna, og það eru heimildunum það að menn hafi komið í brúkusveislur eða einhverjar veislur og hérna og flutt þessa sögu. Jón Jónsson kom og flutti Eyrbyggju og fleiri sögur. Og sem segir okkur það að þessa sögur voru alveg sko, þekktar og nokkuð svona í stöðlegu formi. Já. Og Njála er nú svona... Svona oddaverjar tengja svolítið Njálu og er kannski svolítið þeirra saga og hefur örugglega verið flutt í odda og í einhverju tækifæri þar, kannski einu svona ári jafnvel eða ofta, kannski var þetta bara regluleg, svona eins og
eins og Þorrablótið, Sæluvíkað eitthvað í Odda. Já, og Oddi var náttúrulega svona höfuðvíð bara svona andleg höfuðborg Íslands á þessum árum, já. Kringum 1250, 75 sem bókinni skrifuð. Einhvern tímann það leti. Þannig að sko, já, ég ímynda mér og ég held að menn séu svolítið fleiri þar að sko, þessi saga, hún mikið stór hluti að henni er svolítið svona stöðluð, fólk kunni hana utanbókar. Já. Og hún var reglulega flutt og þá eru fengnir ákveðni menn sem voru bara sviðslista menn þess tíma og fluttu Njálu. Já. Eða kannski Gunnarsögu og Njálsögu og eitthvað svona. Akkurat. Og við erum bara að gera það og það er eiginlega skrítið að það skuli ekki hafa verið gert fyrir að bara menn hafi komið í leikhúsið og sagt Njálu. Bara sagt söguna. Sagt fólki bara söguna. Já, mitt. Er það vitað, eru fleiri sögur Íslendingasagnanna okkar sem að svona var ásatt? Ég held að það er, sko, já, er náttúrulega misjæmt, sko, en mikið, já, það er alveg heimildur það, að menn sem sé fluttu sögur sem við þekkjum og menn kunnu sögur, menn auksaga Trændilssonar, við vitum að hún, að menn kunnu hana og einhver, hún var jafnvel til á bók, en það kann engin annar lengur og veit, en sem þess að þetta er miklu nær leikhúsinu heldur en það var miklu nær leikhúsinu áður en að það var síðan fest á bók og menn jafnvel svona trúa því að Oddaverir hafi sko, fyrst dottið til hugar að fara að setja þetta á blað þegar þeir voru búin að missa öll tök og búin að tapa Odda og voru svona að þá datt einhverjum í hug við verum að festa þessa sögu á blað og þá var einhver fingin til að skrifa hana niður. Festa niður sögu sem var þekkt sem í munnmálum. Sem var náttúrulega til í munnmálum í mörg hundruð ári að vel sko. Þetta er mikið höfðarefni. Þetta er leikur sem að þú vilt flytja. Þetta er náttúrulega eitthvað sem að henta líka ykkur náttúrulega. Já, þetta hentar okkur, sko, sagnaleikur, sko. Já. Og ég var engin njálumaður, sko, en ég fór að skrifa Njálu á hundavaði. En svona, já. Og ég byrjaði náði að lesa mjög svona eitthvað til, eða fór að lesa einhverjar greinar sem menn höfðu skrifað. En svo fattaði ég að það var ekki sniðut og þannig að ég ákvaða að lesa ekki neitt. Nei. Lesa bara Njálu. Já. Og er ekki að lita þig af annar manna skoðunum eða pælingum? Nei, helst ekki. Nei, nákvæmlega, það er mjög skynsamlegt. Þá fáum við þetta ómengað frá ykkur. Já. Það er frábært, þá hlökkum við bara til þess að þú grípir næstu bók úr hillu. Já. Eftir að sviðslistasjóður er búin að segja já, Hjöri minn. Já. Endilega skrifaðu meira. Já, ég bara mana sviðslistasjóð til að... Hér konar tvær áskorunir, annars vegar til sviðslistasjóðu sem að styrkja Hjöra í því að skrifa meira og hins vegar til borgarleikursum sem að sleppa þeim aðeins norður til að við hinn getum glatt okkur með þeim. Hæri Hjöri minn, takk fyrir komuna og spjallið. Já, takk fyrir mig. Við hlökkum til að njóta framhaldsins af Njálu. Takk. Við sjáumst þér smá.